Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib lil-nisyan bi nurihi bi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa bi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimahumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih membicarakan tentang golongan daripada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dimusuhi dan dibenci oleh iblis laknatullah. Yang terakhir pembicaraan kita adalah wal harisu ala salati fil jamaati. Orang yang selalu berkeinginan untuk melaksanakan sholat dalam berjamaah. Nah, itu diantara musuh daripada musuhnya iblis. Selanjutnya walladzi yusalli bil laili wan nasu niyamun. Di antara musuh iblis tersebut adalah orang-orang yang sholat di waktu malam, sedangkan manusia dalam keadaan tertidur. Artinya orang yang menghidupkan malamnya dengan melakukan sholat beribadah di malam tersebut, ini juga termasuk dalam kategori musuh dan yang dibenci oleh iblis. Orang nang sembahyang malam, nang bangun baik di tengah malam ataupun di akhir malam, dia beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan melaksanakan sembahyang, beribadah yang lainnya. Nah, ini adalah orang yang sangat dibenci oleh iblis. Iblis kada hendak melihat orang sembahyang, apalagi sembahyang malam tersebut. Nah, bagaimana dengan keadaan kita? Apakah kita sudah melaksanakan sholat malam ini sehingga kita menjadi bagian daripada musuhnya iblis? Ini Ramadan ini waktu yang tepat bagi kita untuk melatih bangun malam kita. Ya kan? Karena apa? Karena kita pacang besahur. Jadi bangun tuh jangan hanya sekadar makan aja, bawa beribadah juga. Ya kan? Mau sekadar makan aja itu hanya mendapatkan sedikit daripada pahala. Maka kita Ramadan ini panen raya. Mun panen raya orangnya pangulir, ya kan? Ada banyak juga dapatnya. Nang panen raya nih tuh, mana orangnya pulang tuh semangat. Nah, ini nang banyak dapat. Jadi sebelum sahur bangun berdahulu, ya kan? Beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Atau bangun berimbai lawan mamanya, ya betul? Mamanya bermasak, seorang beribadah,
Sakira apa? Sakira nang bini itu merasa dikawani juga tuh bangun. Mun saurang bangun langsung makan aja, kasihan bini dah, ya kan? Kasihan bini batata-tata pacang makan itu kadadana mengawani. Untung-untung ada anak nang ganal atau anak nang bujang mengawani. Mun kadada, misalnya kai lawan nini, misalnya berduaan aja lagi di rumah. Kaiknya bangun juga tuh. Nah nininya menyiapkan apa narannya? Menyiapkan makanan. Kaiknya bangun bapak beribadah juga. Ada bangun tuh tengah malam nonton TV. Ya. Subuh-subuh tuh acara TV tuh rame kada. Baik bawa beribadah. Ya udah. Nah sembahyang 2 rakaat kah? Malam itu. Ini latihan dulu nah. Karena keluar daripada Ramadan, bangun naik pulang sahur itu. Karena melatih sudah di Ramadan ini. Di luar Ramadan kayaknya. Nah, jadi dikonsistenakan, dikomitmenkan bahwa aku setiap malam bangun untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Gunakan waktu malam itu untuk beribadah kepada Allah. Jangan waktu malam tuh habis dengan kayak itu aja. Apalagi waktu malam tuh dibawa bajaga tapi kada beribadah. Nah ini rugi. Bajaga ba-4 ba-5 di bawah tiang listrik ya kan? Nah, sambil berurut buyang. Sambil berurut buyang. 5 guplahan. Tak kurung balak 6. Ya kan? Nah, kalah kayaknya tuh. Jejapit jamuran karena diandak kamuha pulang. Nah, ya kan? Sudah gawian kada bapak edah menyakiti diri pulang. Ya kan? Lalu kayaknya kawan ada lalu merawa ai kawan, ya kawan, napa diulah? Lagi baca Yasin buruk di sini. Nah, Quran pulang nang disalahkan. Orang Ramadan ini baca Quran nang bujur-bujur tah. Ini padahkan Yasin buruk nang intah. Ya kan? Sama yang padahkan Quran buruk tah. Padahal tuh duduman misalnya tah, ya kan? Antu penghinaan pulang narannya. Ini gunakan sebagian malam tuh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di bulan Ramadan nih, nah, kita pacang makan, pacang bangun juga tah. Sungsungnya sedikit aja pang sungsungnya tah. Untuk orang bahari, kalau sahur nih tah, jam 1 jam 2 tuh sudah bangun sih dia. Nah, pacang bemasak. Menuai ini kita tinggal praktes. Tinggal praktes, nah betul. Basuh baras, buat dalam rice cookernya, nah andak cucuk akan ke listriknya. Tapi ingat pang mengatik dahulu tuh rice cookernya tuh, katik ke bawah dahulu. Kayak itu kah? Bisa juga tuh, berjam-jam dilihat kan ada masak, sekalinya kan ada katik, ya kan? Wah ini tinggal praktis lagi. Bangun tuh kau aja melipit-lipit daripada waktu sahur nih. Mun orang bahari dasar bujur baastilah bangun nih. Napa pacang bemasak, masaknya pulang tuh pakai kayu. Pakai kayu. Untung-untung kayunya karing. Mun kayunya basah pulang batiup nah. Napa nang pacang nang panjang itu nama narannya? Nang haur nang panjang itu nah. Batiup, tiup. Apinya kali menyala, nah pala menyala lawan debu seberataan. Itu orang bahari nang kayak itu sudah. Makanya sungsung bangun. Mun wayah ini tinggal katik aja lagi kompornya, asal gasnya berisi aja. Mun gasnya kosong juga latek kada mau hidup kenapa? Gasnya habis juga. Nah, itu kada mau juga nih. Ya, wah ini praktis sudah kita. Makanan tuh kawa aja dihangati tuh. Mun orang bahari kan itu bisi kulkas. Ya wata, bila makan lagi itu makannya bila tagana karena kada tak makan lagi basi jadinya. Mun kita wayah ini kada tak makan lagi buat kulkas 2 hari 3 hari kawa jadi ungkai bahasa pulang.
Nah jadi bangun nih sedikit sungsung tuh di sahur nih tuh di subuh ke sahur tuh. Ya udah. Nah bangun dulu 2 rakaat sembahyang biar 2 rakaat aja. Ya. Latih dulu sebulanan nah kayak itu. Nah kayaknya di luar Ramadan kayaknya tinggal menjalankan menarusakan aja. Ibadah malam nih ibadah yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena ibadah malam itu adalah ibadah yang murni hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Mun ibadah malam tuh kada ada riaknya. Karena orang guring, seorang beribadah. Nah paling ada tuh ujub aja lagi. Nah tinggal maulah hati kita, tinggal memanage hati kita kayak apa sekira jangan ujub. Ibadah yang sangat dekat dengan keikhlasan itu adalah ibadah malam. Di saat orang lain tertidur, di saat orang lain lelap dalam mimpi, inya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apakah masalah hidup laporakan lawan Allah di saat-saat seperti itu? Curhatakan lawan Allah Ta'ala, jangan curhat lawan manusia. Kayak apakah masalah hidup beratnya dalam menjalani hidup ini? Nah curhatakan lawan Allah Ta'ala. Bangun tengah malam minta lawan Allah Ta'ala untuk jalan keluarnya. Maka hati itu akan lapang dan jalan keluar itu akan didapatkan dengan apa? Dengan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mun curhat lawan manusia aja ulun tah. Boleh jadi aja di hadapan kita tuh pina umpat pang merasa akan bersedih juga. Belum tentu lagi di dalam hatinya. Bisa aja umpat bersedih di muha, di luar, tapi di dalam hati baampik kan hapuk tuh rasakan seorang. Bisa juga ya nang kayak itu. Nah, tapi mun kita mencurhatakan lawan Allah Ta'ala, nang apa nang kita curhatakan, nang apa nang kita keluarkan isi hati kita, maka Allah pasti akan memberikan jalan keluarnya. Karena Allah sudah berjanji, ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Mintalah kepadaku niscaya aku perkenankan. Bangun tengah malam walaupun tadi hanya 2 rakaat saja. Mungkawa itu banyaki kan ada apa-apa juga. Mungkawa tapi minimalnya 2 rakaat barang. Tambah pulang witirnya tuh. Amon sebelumnya belum bawitir. Tapi mun tarawih sudah bawitir, nah bangun tengah malam atau di akhir malam tuh jangan lagi bawitir pulang. Karena witir tuh hanya untuk 1 kali aja. Muntah 2 kali witir karena kada jadi witir lagi, jadi ganap jadinya kada ganjil lagi. Nah, jadi ibadah malam ini adalah salah satu ibadah tambahan yang Allah wajibkan bagi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sunnah muakkadah, kalau baginda Nabi diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Sebagian malam bertahajudlah engkau wahai Muhammad sebagai ibadah tambahan bagimu. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Barangkali Allah Subhanahu wa taala mengangkatkan engkau di tempat yang terpuji. Bagi Nabi itu wajib, bagi kita sunnah. Nah sunnah ini harus kita laksanakan juga. Jangan kita tinggalkan sunnah tuh kada apa-apa juga aja. Ini bila digawi bapahala boleh ditinggalkan kada berdosa juga. Tapi kena di akhirat tuh akan merasa rugi. Kenapa jadi masa rugi? Kawa aja tuh kesempatan untuk menggawi, kenapa kada digawi? Nah itu kayak tak umutnya di negeri akhirat. Nang sunat-sunat ini yang nang pacang membanyaki
ya kan? Amun nang wajib-wajib tuh kada kalau ditambah-tambah lagi. Nang wajib itu sama standar seberataan. Nah hendak bebanyak nang belebih ninto adalah nang sunat-sunat. Nah jadi jangan sampai kita mengentengkan nang sunat juga. Gawi nang sunat itu karena itu tadi menambahkan derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bangun waktu malam minta lawan Allah taala napa permasalahan tadi teh. Curhatakan lawan Allah taala. Kalau orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, mereka itu selalu mengharapkan waktu malam itu jangan sampai berakhir. Sehingga ada yang mengatakan dalam syairnya, ya laylutul, ya naumuzul, ya subhu qib la tatlu'i, ya naumu, ya laylutul, wahai malam panjanglah, ya naumuzul, wahai tidur hilanglah, ya subhu qib, wahai waktu subuh berhentilah, la tatlu'i, janganlah engkau terbit. Karena apa? Karena mereka sangat merasa nikmat di waktu malam tersebut bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ahlul laili fi lailihim aladdu min ahli lahwi fi lahwihim. Orang yang ahli malam itu merasa lezat dengan dibandingkan dengan orang yang ahli lalai dalam kelalaiannya. Orang nang lalai itu merasa nyaman, merasa lezat. Orang nang ahli malam lebih daripada itu merasa nikmat dan lezat bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Iya tadi itu nang orang nang ahli lalai, ya kah? Nah, nang bedom ninto teh, ya kah? Nang bedom ninto teh merasa kada kerasaan kalau sejam ninto, kada kerasaan sejam. Orang nang ahli malam mereka alahan pada itu lagi, merasa satu mat malam ninto. Nah sehingga mereka mengatakan, ya lailutul, wahai malam panjanglah, jangan handap wahai malam ikam panjang. Sakira apa tuh? Sakira nyaman beribadah dan merasa nikmat bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih nikmat daripada orang nang ahli lalai. Orang lalai kita nang lalai nah tuh rasa nyaman kita. Ya kan? Membawa baca Quran tuh setengah jam kan rasa lawas tuh kita. Tapi orang-orang yang ahli malam itu merasa nikmat, merasa nyaman sehingga malam tuh kada kerasaan. Sebagian lagi mengatakan mahazintu mundu arba'ina sanah illa bitulu'il fajri. Ujar mereka mengatakan mahazintu mundu arba'ina sanatan illa bitulu'il fajri. Tidaklah aku merasa duka cita semenjak 40 tahun yang telah lewat kecuali hanya dengan terbitnya fajar. Jadi saking nyamannya, saking nikmatnya tuh mereka bermunajat kepada Allah di waktu malam ninto. Datang waktu fajar, itulah yang memutuskan kelezatan mereka bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Waktu malam tuh habis sehingga mereka merasa berduka, itu aja nang mereka merasa berduka. Selama 40 tahun kada suah merasa berduka cita kecuali hanya terbitnya fajar. Karena merasakan nikmat tadi beribadah nih itu lawan Allah taala. Waktu hararatannya, nyamanannya tuh habis waktunya, ayo. Merasa apa tuh kita? Ya merasa sedih tadi Pang, merasa ada nyaman tadi Pang hati. Kenapa? Karena habis waktunya. Mun dicontohakan tuh nang kayak misalnya orang nih suka lawan sinetron. Sinetron ngeletah.
Nah, suka lawan sinetron tadi, nonton sinetron tadi, pas waktu raramiannya sinetron tadi lalu bertulis bersambung. Kayak apa perasaan? Bah, habis raramiannya. Nah, apa kabar? Maka akan menunggu waktu berikutnya. Pacang ditungguinya kayaknya. Kenapa? Karena merasa nikmat dan merasa nyaman tadi tuh, merasa rami tadi tuh. Lalu ya kayaknya ditungguinya pulang. Nah, kayak itu juga orang-orang yang ahli malam ini. Bangun di tengah malam, waktu malam. Lalu ketika terbit fajar, berarti waktunya sudah habis untuk bermunajat dengan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu menyambung malam berikutnya, ia ditungguinya pulang tuh, ia bangun pulang. Bila waktu habis itu ia merasa apa tadi? Merasa penasaran atau merasa apa namanya? Merasa ya berduka tadi, Bang. Nah, itu selama 40 tahun jadi sebagian ulama ini. Ini diantara salah satu musuh daripada musuhnya iblis adalah orang-orang yang bangun di waktu malam, sholat di waktu malam, sedangkan orang lain dalam keadaan tertidur. Itu musuh iblis. Nah, nang nyamannya kita bangun, iblisnya sudah berpasung mana? Ya kan? Iblisnya kadada lagi yang mengganggu kita. Mun sawat iblis berpasung nih kita kada kawa sembahyang malam ninto, apalagi mun iblisnya balapas. Ya kan? Oh. Mun iblis dan sawat berpasung nih nah kada kawa menggoda kita, kita kada kawa bangun malam. Apalagi mun iblisnya balapas tambah kada kawa lagi. Nah, mumpung iblis nang lagi berpasung nah, latihan dahulu kita. Karena sudah kita lihai sudah tuh. Biar iblisnya berlapas sekali lagi tatap kita kawa. Kenapa? Karena kita lihai sudah. Ya lah. Sudah lihai tuh. Biar ada iblis ke apakah kita sudah merasa nyaman tadi tuh. Maka kita tetap akan bangun walaupun iblisnya sudah kada berpasung lagi. Nah, jadi sholat malam ini adalah sangat dibenci oleh iblis. Iblis sangat memusuhi kepada orang yang melakukan sholat malam tersebut. Selanjutnya walladzi yumsiku nafsahu anil harami, dan mereka-mereka yang menahan dirinya daripada yang haram. Orang yang kada mau melanggar daripada larangan-larangan Allah itu juga termasuk daripada musuhnya iblis. Nah, puasa ini mengajarkan kita tuh untuk meninggalkan daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini puasa mengajarkan kita agar kita tuh bisa meninggalkan dari apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nasi, iwak itu halal kada halal, tapi mun kita puasa di tengah hari haram jadinya. Nah, kita bertahan dengan itu, kita menahan ini. Nah, itulah sebagai latihan dan sebagai apa namanya, sebagai contoh agar kita bisa menahan diri daripada yang haram tersebut. Jadi puasa ini mengajarkan kita agar kita tuh bisa meninggalkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun pada dasarnya tuh asalnya halal, tapi dengan berpuasa maka yang diantara yang halal tadi menjadi haram hukumnya di siang hari. Begawi dua laki bini itu asalnya halal, hendak siang, hendak malam, kata sarah. Nabi isukan kah, nak kamarian kah, tasarah aja. Tapi ketika kita puasa,
nah itu dilarang dan diharamkan, yaitu waktu terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Nah, mampu kita meninggalkan nang itu, maka tinggal kita contoh kepada hal-hal yang diharamkan yang lainnya. Meninggalkan nang haram ini lebih berat daripada mengerja kebaikan. Meninggalkan nang haram ini lebih ngalih daripada menggawi kebaikan. Karena kalau menggawi kebaikan, semua orang bisa menggawi kebaikan. Tapi kada semua orang bisa meninggalkan nang diharamakan. Kalau kebaikan sabarataan orang bisa. Ya kan? Awak sabarataan menggawi nang baik itu. Tapi kada sabarataan orang nang kawa meninggalkan kejahatan. Kada sabarataan orang awak meninggalkan nang haram. Mun menggawi taat tu nyaman. Tapi nang ngalih nintu menggawi meninggalkan dari apa yang diharamakan. Meninggalkan maksiat itu lebih ngalih lagi. Mun berbuat taat sabarataan kawa taat, bahkan orang kafir pun bisa berbuat baik. Orang kafir bisa bersedekah, bisa. Ya betul. Orang kafir bisa berbuat baik, bisa. Tapi tidak semua orang bisa berbuat meninggalkan daripada nang haram. Ada semuanya orang. Mun semuanya orang kawa atau meninggalkan, kada ada lagi kejahatan di dunia ini. Nah, maka puasa ini pun juga mengajarkan lawan kita bagaimana kita menahan diri daripada hal-hal yang diharamkan. Maka begitulah juga dalam kehidupan kita, apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala jangan sampai dilaksanakan dan dilakukan. Maka orang yang dapat menahan dirinya daripada yang haram itu adalah orang yang menjadi musuhnya iblis laknatullah. Kita tarusakan aja. Walladhi yang berikutnya, walladhi yansahu, nasaha yansahu, walladhi yansahu, wa fi riwayah yad'u lil ikhwani wa laysa fi qalbihi syai'un. Dan yang berikutnya adalah mereka-mereka yang menasihati, atau dalam riwayat orang yang mendoakan untuk saudara-saudaranya dan di dalam hatinya tidak ada sesuatu tujuan di dalamnya. Di dalam hatinya tidak ada tujuan. Artinya murni hanya semata-mata untuk menasihati. Murni semata-mata hanya untuk salah satu riwayat tadi untuk mendoakan saudaranya dan tidak ada tujuan apa-apa. Jadi baik menasihati ataupun mendoakan lawan saudaranya. Nah, itu juga orang yang dibenci oleh iblis, yang dimusuhi oleh iblis, orang yang memberi nasihat. Nah, jadi memberi nasihat kepada orang lain itu merupakan salah satu musuhnya iblis. Karena agama kita ini salah satunya dibangun dengan cara nasihat. Ad-dinu an-nasihatu. Agama kita ini adalah atas dasar saling nasihat menasihati. Di antara orang yang selamat daripada kerugian itu adalah orang yang memberikan nasihat. Ya kan? Orang yang saling bernasihat itu di antara orang yang selamat daripada kerugian. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabri. Orang yang saling berwasiat dengan kebenaran dan orang yang berwasiat dengan kesabaran itu di antara orang yang lepas daripada kecelakaan. Allah mengatakan wal asri, demi masa, innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Nah, dikecualikan dari kerugian tersebut illalladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Siapa lagi?
wa amilus shalihat, dan orang nang beramal soleh. Apalagi wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, orang yang saling berwasiat dengan kebenaran dan orang yang berwasiat dengan kesabaran. Itu adalah orang nang selamat. Nah, maka itu yang dianggap orang selamat akan menjadi musuhnya iblis. Nah, kita tuh saling nasihat manasihati. Apalagi wayahini itu untuk nasihat manasihati itu gampang. Kada perlu pakai muntung saurang. Media sosial wayahini itu menggampangkan kita untuk napa? Untuk saling nasihat manasihati tersebut. Ada suatu faedah-faedah keagamaan toh. Kita share ya, niat untuk saling nasihat manasihati. Maka dengan cara seperti ini bahkan kita kada merasa menasihati orang lain. Orang dan yang dinasihati pun kada merasa dinasihati. Media sosial wah ini kan nyaman tuh untuk menjadikan untuk saling nasihat menasihati itu, asal kita bisa menggunakan media sosial itu. Kada perlu kita nang berceramah ambil kutipan daripada ceramah-ceramah guru-guru nang bagus tuh. Nah, nang bujur-bujur tuh. Nah, kita share, kita bagi ya, kita kirim, kita bagi lawan orang lain. Itu tak masuk sudah daripada orang nang manasihati. Video-video pendeknya kah atau video yang lengkapnya kah, asalkan jangan memotong-motong tuh menjadi fitnah, karena jadinya jangan. Kenapa? Karena kadang video tuh bisa jadi potong-potong lalu jadi fitnah, bisa juga. Nah, tuh menyebarkan fitnah karena tergantung kitanya aja lagi menyikapi tuh. Rata-rata kita wah ini bisi HP tuh. Nah, tinggal bagaimana kita menggunakan HP itu menjadi sarana ibadah kita, menjadi sarana untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, bukan malah menjadi sarana untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. HP tipian wayah ini tuh saking canggihnya, main judi itu kada usah lagi turun ke tanah, kada usah lagi ke palang tagah, ujar orang bahari palang tagah kah? Nah, kada usah lagi ke padang jumbut, orang bahari ke padang jumbut kalau tuh bersimpan-simpan tuh main judi. Wayah ini di dalam kamar aja tuh kawa main judi weh ini. Nah, penarannya judi slot kata. Nah, game online, judi slot dan lain sebagainya. Itu sudah termasuk judi wayah ini. Maka marak mana di media sosial nih tuh. Perputarannya pun tuh, perputaran duitnya tuh banyak, luar biasa, triliunan. Maka bila orang sudah bila orang sudah kecanduan main nang kayak ini, nah kada tahu di anak buah lagi, kada tahu di keluarga lagi, kada tahu napa-napa lagi, habis duit. Ini nah duit pacang nukar napa naranya, pacang nukar bares tukarakan sidin pacang slot aja, kan habis duit. Ada mengganang di anak pacang makan, pacang nukar susu, pacang segala macam, ada mengganang lagi. Padahal sudah dari dahulu tuh nang naran judi itu kadada nang sugihnya nang membawa kesugihan tuh. Tuh rata-rata biasa sugih satu mat aja runtuh ay pulang. Nih HP kita weh ini nih. Ya, kan usah lagi salang turun ke mana? Ke tanah tuh untuk main judi, di dalam rumah aja kawa main judi weh nih. Nah, kayak itu juga HP kita ini kita kawa gunakan untuk kebaikan, gunakan untuk kebaikan, jangan untuk kejahatan. Untuk nasihat menasihati nyaman kita. Nah, ceramah guru-guru yang bermanfaat kita bagi lawan orang lain. Itu tak masuk sudah menasihati juga walaupun bukan lawan kita. Jadi kada merasa berat lagi tuh apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, balighu anni walau ayah, sampaikan lawan aku sekalipun satu ayat, ujar Rasulullah, sampaikan. Mungkin kita dahulu membayangkan balighu anni itu bubuhan nang penceramah aja, bubuhan nang para dai aja. Nang kau menyampaikan nang itu, mungkin kita kada berisi ilmu ini karena kau menyampaikan. Nah, wayah ini nang berilmu kanang kada kah itu kawa sudah menyampaikan walaupun satu ayat daripada
Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kada bisa tinggal mencari, nah benarannya mencari nasihat-nasihat dari guru, kita bagi baik videonya, baik apa namanya lagi tuh tagnya atau yang lainnya. Nah itu wayah ini gampang kita. Tapi hal-hal nangka itu kada tapi dipaduliakan. Nang dipaduliakan tuh bila nang lucu-lucu videonya, nah lalu aja lagi disabar, ya kah? Video lucu, ya dan disabarnya. Padahal video-video nang itu tetap kita menyebarkan orang lain dapat hidayah. Itu berapa beruntungnya kita mendapatkan pahala dari orang yang dapat hidayah tadi. Orang dapat petunjuk dengan berkat kita, nah maka kita akan mendapatkan pahala nenggana. Nah, jadi jadikan HP kita tuh untuk sarana ibadah kita, untuk saling nasihat manasihati. Menasihati secara muntung lawan orang lain itu berat rasanya. Tapi pun kita menyebar video dari guru, misalnya guru ini kita sebar lawan orang lain, guru ini nang bagus kita sabar lawan orang lain, nah maka ada merasa kita menasihati orang lain. Nah, jadi wah ini kita kata kalau membendung lagi media sosial itu sudah zamannya lawan kita. Nah tinggal bagaimana kita menyikapinya. Rata-rata kita berisi HP. Amun nang Tuhan ini mungkin kada tahu, tapi generasi kita selanjutnya ini nah mereka tuh halus-halus sudah paham tentang media sosial nih, paham tentang HP ini, tentang internet ini. Mungkin generasi nang Tuhan 40-an nang ke atas itu mungkin kada tapi tahu atau kada tapi mengerti itu. Tapi nang anak-anak generasi kita di bawah nih, ini lebih mengerti, lebih tahu. Namun kada kita didik mereka dengan sebaik-baiknya sehingga mereka itu tidak terjerumus di dalam hal-hal nang kada baik dari kebebasan bermedia sosial tersebut. Jadi kita hendak menasihati, ya kan? Nah, hendak menasihati bini itu, tinggal kirim aja video guru misalnya nang menceramah tentang nang kada baik on bini tadi nang apa? Nah, kirim. Kada kita nang apa? Kada kita nang mamai bini itu tinggal apa tuh inya membuka, nah mendengar, nah tahunya. Nah, kada bangalih kita. Mungkin kita menasihati kalau dipindah di dawannya ya wata. Nah, tinggal mengirim. Nah, ujar guru nang kayak ini tentang seorang istri yang berbakti kepada suaminya. Nah, tinggal inya mendengar nang itu. Bisa sudah selesai sudah ada kita nang menasihati tapi termasuk kita nang mengirim itu juga bagian daripada orang yang menasihati. Nah, jadi untuk menasihat wayah ini tuh nyaman gampang. Kayak ulun ngerekam, ada ulun seberakan pulang. Nah walaupun nang kada hadir di sini karena kau aja menuntun, kau aja melihat nang apa kita ada nang di sini. Karena ulun kirim di mana? Ulun kirim di media sosial, di internet, di YouTube tuh. Nah, apa YouTube-nya aja. Nah, lihat kena di channelnya Nutrisi Hati Santapan Jiwa. Nang pian biasa tuh membuka YouTube, ya kan? Nah, buka aja YouTube-nya di situ. Nutrisi Hati Santapan Jiwa. Nah, itu majelis-majelis nang ada lawan ulun bagiakan pulang. Kita masuk nang di sini. Nah, tapi jangan lupa like dan subscribe. Oh, itu kah? Oh. Biasanya tuh ya kata jangan lupa like, komen dan subscribe. Nah itu kah? Nah jadi jangan lupa. Nah kita apa narannya akun-akun nangka itu tuh channel nangka itu tuh nang kita subscribe. Jangan channel artis nang di subscribe tuh ya kan? Nah channel guru-guru nang itu kita subscribe. Lalu ada nasihat-nasihatnya kita bagiakan pulang. Mungkin itu kayaknya menjadi bermanfaat lawan kita. Kita bagiakan pulang lawan orang lain. Walaupun kita kada bisa berceramah, tapi kita seakan-akan juga membantu dakwah dalam berceramah tersebut. Nutrisi Hati Santapan Jiwa. Nah buka situ. Ya kah? Jangan lupa like, komen dan subscribe. Nah ayo lah. Nah, itu kalau di YouTube narannya. Kalau di TikTok ampun ulun lain lagi. Narannya di TikTok tuh Secuil Hikmah. Nah ada juga tuh TikTok yang bisa TikTokan dah. Jadi jadi situ akun ulun Secuil Hikmah. Nah kalau di Instagram lain pulang kan baca macam tuh ulun ada aja seberataan. Ya kamu umpati juga tuh
jangan kita ketinggalan. Karena apa? Karena ini sesuatu kemudahan kalau kita ingin mencari kemudahan di dalam berdakwah, bukan hanya sekadar yang kayak ini, tapi karena di mananya di dunia maya tuh banyak juga orang yang mencari dakwah nih. Kalau di Instagram akun ulun @dehya_abdi. Nah, pahamnya kopian kita tahun itu. Ya kan? Nah, jadi kita kadang-kala menghindari daripada media sosial nih, tapi baiknya media sosial itu kita gunakan untuk dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk taat, jangan untuk dijadikan kemaksiatan. Nah, nang kita follow, nang kita subscribe itu akun-akun nang membagiakan dakwah nang bagus-bagus itu nang guru-guru tuh kita. Ya kan? Al Mursyid Amin TV ada juga di YouTube nih. Ya, macam-macam tuh itu nang kita napa narannya nang kita napa tadi subscribe narannya tuh nang kita follow tuh nang kita ikuti tuh ya akun-akun nang artis itu kan ada manfaatnya baik kita mau ikuti napa narannya baik kita mau ikuti apa tuh akun-akun nang bubuhan guru nih tuh kolopina tuh nah doa guru Allahumma ampuni ulun dan orang-orang yang mengikuti ulun di dalam media sosial misalnya nah tak dapat kita minta dapat doanya. Ya kan? Maka tadi orang yang mendoakan pulang tuh kepada orang lain, itu termasuk musuh iblis juga. Ya kan? Orang yang nasihat termasuk iblis juga, termasuk musuh iblis. Orang yang berdoa untuk saudaranya juga termasuk apa namanya? Termasuk musuh iblis juga. Wa yad'u lil ikhwan. Walladzi yakunu abadan ala wudu'in. Nah itu aja dulu karena pulang kita sambung. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita diamatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta maaf minta ridha dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.